banjir bandang dan longsor terjadi di Borobudur, Magelang akibat hujan deras. Hujan deras yang terjadi di wilayah Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Selasa telah mengakibatkan banjir bandang dan tanah longsor di Dusun Kenalan 3, Desa Kenalan, Kecamatan Borobudur. Kepala Desa Kenalan, Kecamatan Borobudur, Agus Waluyo di Magelang mengatakan kejadian tersebut mengakibatkan 2 rumah rusak, 11 ekor kambing, dan 17 ekor sapi tertimbun material longsor. Kepala Pelaksana BPD Kabupaten Magelang, Edi Warsono mengatakan bencana terjadi sekitar pukul 13.00 WIB. Kan 2 rumah rusak milik Sri Asih dan Kabito, kemudian kandang kambing rusak berat milik Sadiman.